Wow, wow, wow. Lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu. Dia berwarna kuning, yellow color. Dan lihat teman-teman, apa yang dia bawa? Wow, ternyata dia membawa hasil tani. Ini adalah umbi-umbian teman-teman, yaitu singkong. Wow, besar sekali. Kita menemukan 2 singkong di atas truk apa ini teman-teman? Oke, kita keluarkan dulu teman-teman. Wow, ini berat sekali. Terbuat dari kayu. Ada penutup belakangnya. Oke. Oh. Waduh, berat sekali. Oh no! Oke teman-teman, mobil apakah ini teman-teman? Ya, betul sekali. Ini adalah truk oleng. Ya teman-teman, dia oleng-oleng. Tuh, karena bannya terlalu kecil. Oh no. Lihat teman-teman, truk olengnya terguling. Apa yang harus kita lakukan teman-teman? Muatannya terjatuh, singkongnya menggelinding teman-teman. Oh, lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu. Dia berwarna hijau dan putih. Dan lihat teman-teman, dia membawa tong sampah di belakangnya. Tugasnya ini adalah mengumpulkan semua sampah dari tong sampah untuk dibuang ke pembuangan sampah teman-teman. Wow. Oke. Apa yang dia bawa teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Ini sepertinya bukan sampah. Ini apa teman-teman? Seperti sebuah ban roda. Tapi ban roda milik siapa teman-teman? Oke, kita bawa dulu saja dan kita harus mencari bantuan untuk menyelamatkan truk oleng yang terguling ini teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu lagi. Tapi ini apa teman-teman? Cuman ada pengeruknya saja. Oke, kita bawa saja teman-teman dan masukkan ke dalam keranjang. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Semangat teman-teman. Wow. Lihat teman-teman, ada sesuatu yang berwarna biru. Blue color. Ini adalah bis berwarna biru. Oke, kita bawa saja dan masukkan ke dalam keranjang. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Apa kalian melihat sesuatu teman-teman? Ya, ternyata kita menemukan sesuatu berwarna kuning. Wow, ini mobil apa teman-teman? Keren sekali. Oh tidak, tapi 2 ban rodanya hilang. Dan ini mobil apa? Tidak ada mesin pengeruk atau mesin apapun yang membawanya teman-teman. Apakah ini mobil monster? Aha, teman-teman, kalian ingat tadi truk sampah membawa ban roda. Apakah ini milik mobil berwarna kuning ini? Oke, kita coba saja teman-teman. Kita ambil dulu. Nah, oke. Dan kita rakit. Atau kita perbaiki teman-teman. Oke. Nah, lihat teman-teman. Kita menemukan part-part seperti baut, mur, dan ban roda. Oke.
Kita pasangkan saja. Apakah sesuai teman-teman? Nah, ban rodanya sesuai. Aduh, malah terguling. Kakak minta maaf ya teman-teman. Kita ulangi lagi. Oke, masukkan kedua ban rodanya. Lalu kita kencangkan menggunakan baut. Oke, ini tinggal putar saja ke sebelah kanan ya teman-teman. Kemudian kita pasang. Wah, ada mesin pengeruknya. Oke, kita kencangkan menggunakan baut ya teman-teman. Putar lagi ke sebelah kanan. Wah, lihat teman-teman, kita berhasil merakit mobil bulldozer. Mobil ini digunakan untuk mendorong pasir, tanah, atau lainnya teman-teman. Keren sekali. Kita bawa saja dan masukkan ke dalam keranjang. Truk sampahnya jangan sampai tertinggal teman-teman. Oke, selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada yang sedang berteduh di bawah bunga ini. Dia berwarna kuning dan memiliki 2 rolang teman-teman. Tugasnya ini adalah untuk memadatkan aspal. Mobil apakah ini teman-teman? Ya, ini adalah stump aspal atau road roller. Wah, ini bisa digunakan nanti teman-teman. Kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada sesuatu yang berwarna orange. Dia bersembunyi di balik bunga-bunga ini. Wah, lihat teman-teman, ternyata ini adalah truk oleng. Tapi apa yang membedakan teman-teman? Tadi di awal kita sudah menemukan truk oleng juga. Wah, ternyata ukurannya yang membedakan teman-teman. Yang ini ukurannya kecil dan yang itu besar teman-teman. Oke, kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Dan kita lupa bahwa kita harus melakukan pencarian untuk menyelamatkan truk oleng besar. Wow, lihat teman-teman, ada sesuatu yang memiliki tangga yang sangat tinggi. Ada pengaitnya juga teman-teman. Mobil ini sering digunakan di tempat konstruksi untuk memindahkan alat berat dari satu tempat ke tempat lainnya. Dan lihat, dia memiliki rel baja teman-teman. Tuh kan, keren. Oke, jadi ini kendaraan apa teman-teman? Ya, ini adalah truk kren. Wow, kita bawa dulu saja dan masukkan ke dalam keranjang. Nanti kita coba untuk menyelamatkan truk oleng yang besar tadi teman-teman. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Wow. Lihat teman-teman, ada sesuatu yang bersembunyi di balik rerumputan itu. Dia berwarna kuning dan merah. Red color, yellow color. Mobil ini terkenal sang pengangkut. Dia bisa mengangkut apa saja, seperti pasir, batu, dan lainnya teman-teman. Dan lihat teman-teman, ban rodanya banyak. Mari kita berhitung teman-teman. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 roda. Wah, oke teman-teman. Oke teman-teman, simpan dulu di sini. Kita membutuhkan mesin pengeruk untuk mengeruk tanah ini dan dimasukkan ke dalam truk pasir jungkit teman-teman. Oke, tunggu ya truk pasir jungkit. Wow, lihat teman-teman, ada sesuatu yang berwarna biru, blue color. Dan apakah itu teman-teman? Wow, keren. Wah, ternyata kita menemukan truk oleng lagi. Kita sudah menemukan berapa truk oleng teman-teman? Aha, mari kita hitung saja teman-teman. Sudah berapa truk oleng yang kita temukan? Jangan. Ya, tadi kita ketinggalan. Nah, lihat teman-teman, apa yang membedakannya? Kita sudah menemukan 1, 2, 3. Ya, kita menemukan 3 truk oleng. Yang ini ukurannya besar, yang ini ukuran kecil. Lalu, apa yang membedakan truk ini dan truk ini? Ya, betul. Warnanya teman-teman. Ukuran mereka sama, tapi warnanya berbeda. Yang ini berwarna orange dan yang ini berwarna biru teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjutkan pencarian lagi teman-teman. Tetap semangat. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan mesin pengeruk. Wow. Lihat teman-teman, ternyata kita menemukan sesuatu yang sangat besar. Big teman-teman. Ini di leher panjang dan tugasnya adalah mengeruk pasir, batu, dan lainnya teman-teman. Mobil apakah ini teman-teman? Ya, ini adalah si eskavator. Oke, kita harus lakukan tugas teman-teman. Nah, kita harus mengisi lagi teman-teman. Hampir penuh. Oke, berhasil teman-teman. Oke, silakan jalan truk pasir.
Dan sekarang kita akan menggunakan si bulldozer. Saatnya kamu bertugas mobil Slender. Come on. Oke teman-teman, kita berhasil meratakan jalan ini menggunakan mobil Slender teman-teman. Oke teman-teman, kita tunggu di sini. Selanjutnya kita lakukan pencarian lagi teman-teman. Let's go. Wow, lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu di balik semak-semak. Wow, lihat teman-teman, dia memiliki sirine. Yeay! Berwarna merah dan biru. Wow, masih berfungsi teman-teman. Lihat teman-teman. Mobil ini memiliki pengait. Oke. Wah, pintunya bisa terbuka. Oke teman-teman, apakah mobil ini bisa digunakan untuk menyelamatkan truk oleng tadi? Seharusnya bisa teman-teman, karena dia memiliki 2 pengait dan ada untuk mendereknya. Mobil apakah ini teman-teman? Ya, ini adalah truk derek. Mobil yang digunakan untuk menderek mobil-mobil yang rusak atau terjadi kecelakaan teman-teman. Oke teman-teman, kita harus langsung mencobanya saja teman-teman. Come on. Oke. Segera mengevakuasinya teman-teman. Come on. Wah, lihat teman-teman, truk dereknya terlalu kecil. Apakah dia akan kuat untuk menyelamatkan truk oleng yang besar ini? Oke, coba dulu saja ya teman-teman. Kita panjangkan dulu pengaitnya. Oke. Oke. Nah, oke, coba kita tarik teman-teman. Wah, kasihan sekali teman-teman. Truk olengnya terlalu berat. Kita harus mencari bantuan lain. Oke, kita putar dulu. Kita coba menggunakan ini teman-teman. Apakah ini bisa teman-teman? Oke.
kaitkan di sini. Kita tarik. 1, 2, 3. Ya. Sedikit lagi. Aduh. Ih, hampir bisa teman-teman. Aduh. Wah. Keberatan teman-teman. Oke, tunggu di sini dulu. Kita harus mencari bantuan lain teman-teman. Wah. Lihat teman-teman. Apinya mulai menyambar mesin truk oleng ini. Kita harus mencari bantuan untuk memadamkan api teman-teman. Mobil apakah itu teman-teman yang bisa untuk memadamkan api? Lihat teman-teman, kita menemukan sesuatu. Dan lihat, tangganya sangat tinggi. Dan tugasnya ini adalah untuk memadamkan api. Ya, inilah yang kita butuhkan teman-teman. Kita harus segera memadamkan api dari mesin truk oleng teman-teman. Oke. Yeay, sudah berhasil dipadamkan teman-teman oleh truk pemadam kebakaran, fire truck. Tapi kita belum selesai untuk menyelamatkannya. Oh iya teman-teman, kita memiliki mobil eskavator. Dia sangat besar teman-teman. Kita harus mencobanya terlebih dahulu. Jangan. Oke, kita angkat saja teman-teman. Nah, ini bisa digunakan teman-teman. Oke teman-teman, lihat. Kita akan mengevakuasi truk oleng yang terguling ini. Bagian depan akan dibantu oleh truk kren. Kemudian bagian tengah akan dibantu oleh si eskavator. Dan yang belakang akan dibantu oleh truk derek. Kita harus bekerja sama. Siap teman-teman? Oke, dalam hitungan ketiga kita harus menariknya bersama-sama. Oke, 1, 2, 3. Yeay! Aduh, tolong. Aku terinjak. Oke. Tunggu sebentar. Aku akan menyelamatkanmu. Oke. Iya. Oke teman-teman, lihat. Kita berhasil menyelamatkan truk oleng yang terguling teman-teman. Diselamatkan oleh truk kren, si eskavator, dan truk derek. Oh tidak teman-teman, truk olengnya terguling. Kita harus mencari bantuan lagi teman-teman. Let's go. Ya teman-teman, ada sesuatu yang bersembunyi di balik bunga-bunga itu. Dia berwarna hitam. Wow, ada sirinenya teman-teman. Wow, pintunya bisa terbuka. Dan lihat teman-teman, ternyata ada Pak Polisi di dalamnya. Wah. Wah, Pak Polisinya. Oke, Pak Polisinya akan memeriksa mesinnya terlebih dahulu. Wah. Wah, ternyata dia kehabisan bahan bakar teman-teman. Kita harus mengisi bensin. Wow. Oke, harus masuk lagi Pak Polisi.
Wah, belakangnya bisa kebuka. Iya, lihat teman-teman, terlepas. Oke, pasang sirenenya. Kita harus berpatroli untuk menjaga keamanan kota, teman-teman. Wah, iya teman-teman, Pak polisinya sudah datang. Wah, apa yang terjadi? Oke, aku harus menugaskan si eskapator. Oke. Ada muat. Iya, angkat. Kemudian harus mengangkat. Yes. Oke, lihat teman-teman, kita berhasil menyelamatkan truk dereknya teman-teman. Diselamatkan oleh Pak Polisi. Oke, teman-teman. Sudah berapa banyak mobil-mobilan yang kita temukan, teman-teman? Mari kita hitung saja mobil-mobilan yang kita temukan tadi. Ada banyak, teman-teman. Let's go. Wow. Lihat, teman-teman. Ini semua mobil-mobilan yang sudah kita temukan tadi, teman-teman. Dan lihat, truk oleng ini sangat besar sampai dia terguling. Untunglah ada si eskapator yang menyelamatkan truk oleng ini, dibantu oleh truk kren dan truk derek, teman-teman. Oke, teman-teman, kita hitung saja mobil-mobilan yang sudah kita temukan tadi. Dimulai dari truk oleng. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Dan lihat, teman-teman, banyak sekali truk oleng yang kita temukan hari ini. Ada berapa, teman-teman? Ya, kita menemukan 3. 1 yang paling besar dan 2 yang kecil, teman-teman, berwarna orange dan biru. Oke, teman-teman, terima kasih untuk hari ini. Sampai jumpa lagi. Bye-bye.